Kobia manzame sono monduze moyodo kabio. We esimyo ma jiritama. Manjagalus do. Manjagalunu. Mundoga pia pia kajika. No mengbelu kabia ma. Sono monduze moyodo tom na te mbu jeyo. Bijeyo TikTok yo. Bijeyo membaro yi. Togra rob school le be douane langue nationale wanale kabina awna ngom da TikTok kuna kiyo yamba zanen le yun walum da wakayo wadapango langue nationale kurum rekenno no ahona bichona ne kabeole boze ndale betakafuna da na abalbia ya albia nale enu enu bano kabyo na bayakele awunde kabayo do balak video awunda balake beze wendu awunde kabayo do matonze awunwero yo mama rinu mo yo mo yo do awun enu enu mandang tele radio wada ma boze rogo le raro worle redde bobalak yo tada bato ne duwe le links ay de moyodo kabio ya moyodo lus lunnu eh abla ne mam yen jon TikTok na kiyo no na be bomba moyodo kabio badro badro yawe badro badro yawe badro alwat dalaze yen ne kabedo nge kabeboa enja yodo enja de wundu enja baw nlezinye de tom no wole nyo de nyade kabio yena no yori ndezo na nja wolo ezma be dezo tono kabidale ngba nyine telephone no wole ngole ezma ya ba akpema ya ya la kevala ngolo le nyo de ne kabidaze ya de ne we inu le o na gbake ya we donc sono بدون من دم هذا ما يقدر مثلا الوقت ده لازم باوي اول اللي الدنيا اولي لنازي فرنسي له بلا برو امبوزي ينجاز يودن باوي اني له يودو فرنسي ده ما ينجا ولو يا جارد وندو يودر يدا كبدا ويدني له ابوز اه اتلي ناس ويدن يودو ي دون ريليزي بدا voilà donc che baby ambana me dena baba banu mandang ya chen nja yodo lan yodo len lam tage da zamana za aize tom no mo me mi sono yo e podu ne era to mene lele ne elak me de video a kabidane bna zoze e ya pepe ne ze bodoma ze deux langues nationales kabe na ona bla ba ala bale.